Pasobra ta manera e ke manda nos bek. No por. Ki mishi e ta bisa ku ku no tin buki? Bo wak kiama? Na momento ku bo laga bisa tin un nesesidat pa algu e bukinan ta bin. Mi ta kòrda na añanan sesenta, sinkuenta, sesenta, setenta nei a kuminsá papia ku papiamentu tin ku bai skol. Di ripiente bo ta mira ku diferente outor arubiano a kuminsá skibi buki na papiamentu pa mucha. Dus na momento ku tin e nesesidat e kosnan ta bin. No a bisa ku no por introdusí papiamentu pasobra no tin buki, no tin material. Na momento ku bo introdusié bo ta ripará ku e material ta bin pasobra Departamento di Enseñansa, sekshon kurikulo, mester traha material, mester traha. Bo komprendé? Sino e proyekto no ta logra. Dus, laga bisa, si mi sa ku niun hende na, mi ta skibi buki na chines, pero niun hende na Aruba, ehèmpel, niun hende na Aruba no ta bai kumpra mi buki. Tòg, kiko e buki ta keda? Pero na momento ku laga bisa hendenan kuminsá interes pa chines, oh, nan ta kumpra e buki, bo komprendé? Dus, asina e situashon ta. Mi ta haña ku nos mester tin un tiki mas brio, rèspèt i brio, brio pa tuma sierto desishon, brio pa bisa tal i tal i tal kos nos tin ku hasi. Anto, no wòri kiko Hulanda ta bisa, pasobra Hulanda no ta wòri ku nos. Wak kiko a pasa na Boneiru, no? Tuma Boneiru komo ehèmpel. Boneiru a bira un parti di Hulanda, nan a hala e echo ku papiamentu tabata idioma ofisial na dies dies, nan a kit'é sin ku niun hende sa, pone tur lei hulandes riba Boneiru. Awor aki nan ta tribi di skibi den nan kurikulo ku papiamentu ta un moderne vreemde taal na havo vwo. Ki ki mishi? Bo ta den Boneiru, anto bo ta bisa e pai e idioma dje pais ta un moderno vreemde taal. Anto nan ta nan a skohe pa hulandes. Anto einan bo ta ripará ku nan manera bai bèk. Anto awor di pueblo ta un tiki hopi rabiá. Pero kiko a pasa ku tabatin awor ki mi ta trese yen kos dilanti, pero nan hulandesnan a invadí Boneiru, anto hasi Boneiru nan lugá, nan kos. Awor kon boso ta sinti Aruba ta den un risiko akinan mirando e Rijkswet ku tin Aruba ta den liña ei den e risiko kiko boso ta sinti i pensa na e revolushon aki ku ta bayendo ku Aruba ta eigenlijk na peliger bo por bisa si e gobernantenan no para i usa nan kabes manera nan mester usa. Kaba kontest'é kaba. P'esei mi a bisa nos mester haña mas brio. Brio pa bai kontra e, no lubidá ku te ainda, spesialmente awo, e gobièrnu hulandes ta un gobièrnu, nos ta, antes nos ta papia di e di e palabra, nos ta usa e palabra reakshonario, hopi derechista. Nan no ta wòri ku nos, ta nan bentaha nan ta mira, no, nan bentaha. Anto nos mester para fuerte, nos no mester bisa nan pasobra nos ta den Reino, nos mester hasi loke boso kier, no! Nos, nos, nos politikonan mester bira mas madurá. Papiamentu lo kore un risiko si tin un kambio? Si nos gobernantenan no para p'e, e ta kore peliger, pasobra e no ta bai skol drechi. Wak awor aki, nan a tuma un desishon, desei mi ta kulpa Departamento di Enseñansa. Ki mishi bo ta introdusí? Mi no a trese awor ei, pasobra lo kousa muchu kos, no? Bo ta introdusí alfabetisashon na papiamentu, pero te klas tres. Na klas kuater nan ta bai, nan tin ku sigui ku hulandes komo idioma di instrukshon. Ta kiko e kens esei ta? Ami ta bisa ku ta ku e kens, pasobra ta bai bek atrobe tòg. No a kambia nèt nada, ta manera nan ke tene nos kontento, introdusí e papiamentu sin ku e maestronan a haña debidamente un bon rekapasitashon. Bai numa. Anto si e frakasá awo, bosan ta bisa, Ah, ta pasobra ta papiamentu. No! E tabata mal prepará i e maestronan sa ku despues di klas tres e ta bira simpelmente un materia i e ta idioma di instrukshon mas. Dus, dus bosa ta manera un dualismo masha grandi mes. Nos kier e papiamentu si, pero mester tene kuenta ku Hulanda. Ki mishi? No, nos mester bira un tiki mas orguyoso i fuerte. Fuerte. Esei ta. Ah? I no keda boka será. No, habri bo boka. Ma maestronan ku ta keha. Tur vakantie mi ta topa nan ta keha. Nan, mi ta bisa forma bai dilanti, no. Bisa no ke ta no, paso mi tin miedu di mi trabou. Nan no por kita bo for di trabou si bo ta krítiko. Ma kon? Dus ja, si e situashon ta